Halo saudaraku, bolehkah aku minta tolong denganmu untuk meratakan tumpukan tanah ini? Ya, tentu saja bisa. Saya senang sekali bertemu dengan Anda karena sudah lama kita tidak berjumpa. Hei, cepat isikan minyak, kita mau hidupkan ekskavator. Iya, iya, iya. Ini minyak sudah saya siapkan, tinggal diisi. Ayo, cepat, cepat, cepat. Iya, ini sudah siap.